ndiwadziko mpatseni ulemu. Zaka zinayi zonse zine ndakhala ndikulankhula zinthu zokhudzana ndi machitidwe oyipa aboma ili ndi nkhanza zawo ndi kuba kwawo ndi katangale wawo. Iwo analipo wayambulankhula lero chaka chachinayi ali vice president ndipo vice president osanasiye akadali vice president tukambiramo. Ndiye ndikunena kuti on matters of principle munthu umaonetsa kuti this thing I am not for it, and because I'm not for it and they want to continue with it, I don't want to be part of it. Zimenezo sadafune akuti ndipitiriza kukhala vice president wa dziko lino koma ndikutsimikizireni Amalawi boma limeneli silili bwino. There is a contradiction within that. Mwachitsanzo iwe ndiwe vice president ukuti ndikadzalowa mboma pano pa uli kutiko. Kamunipetsa Ndokumvani kwambiri. Izi sinzofunika kuti zifotokozeredwe bwino kwa Amalawi. Chifukwa atiuze kuti ineyo ndanena zakuti nthawi yakuti ndanena zakuti nthawi yakuti anthu awa samvera, anthu awa ni nkhutukuve ndiye sindifunanso kuti ineyo azinena kuti ndili gawo limodzi la boma lomweli. Inuyo ine nakhala ndikulankhula ndipo ndikalankhula ndimalankhulaso molimba palibenso wina amene walankhula nthawi zina molimba mmene ndalankhulira inemo kuti paja azinena kuti mwina mutu wanga sugwira bwino chifukwa ndimatchula ndi mayina awo. Inuyo vice president mdakhala nawo ifene ndamvera mululankhulana pa program ngati ino. Adakuwuzani kuti ali ndi mayina ali ndi failo akupatsani adakupatsani failo ya anthu amene awononga mboma ino asadabweretse koma ikumbo nkhani nena adati akupatsani patapita nthawi yanji. Mwina tibwerere tikafunse kuti mayina aja ali kuti Nga inu yosafunsa bwanji kuti mayina aja ali kuti ngano lero limene papita kanthawi nthawi imene ijaso mudawafunsanso kuti kodi izi muchitazi ndalama zake muzitenga kuti adanena aliyense Amalawi amamva chifukwa ine ndamveraso kuti aya ena sauti thandiza ali mDPP momwemo. DPP yakubayo yakalanga lero enawo angoperekera achimwendo anenapo pano kuti Saulos Chilima lero adzikapempha mavoti a anthu kunja kuno. Anazinena kale kuti ndi salesman amagulitsa chilichonse ola chivunde sindikunena chivunde achoyo olo chisaoneke bwino amatha kuchigulitsa. Kaya ike botolo kuyika monyasi atha kuzigulitsa nimene anatigulisira munthu mu 2014. Nde pano akuzigulitsa yekha. Ife tinkhulupirire salesman azionesa yekha. Zaka 5 pano zikupita munthu wa nzeru zake sangakhale kukanirira boma yomwe akutsutsana nayo kukhalira konko vice president akudikira chani. Akudziwa kuti pa 21 pano angotulukapo amadikira pension yawoyo kuti itheke basi. Sikutinso amadikira zina anakhawe niwene anakangotula pansi kayima ngati apo kuti ine mamuna ndifuna ndime nawo